الكل دم
non, je ne veux pas qu'on me photographie. Je ne veux pas me photographier, je ne veux pas me photographier. Mais quand je suis derrière. Ah mais je te photographie malgré toi. Malgré toi. Mais je rigole. طبيعة غلبت. يا الحين قمر بشعار مساواه مساواه في توزيع الثروات مساواه مساواه في توزيع الثروات مساواه في الميراث في توزيع الثروات مساواه مساواه في توزيع الميراث Wait!
بدكم هذه؟ Regarde.